von Harten willkamen. Mien Naam is Lisa. Un tohopen warrt wi nu in dien Gedanken na Island reisen. To en aktiven Vulkan. Wi warrt de Kraft, de Roh un de Energie von düssen Vulkan verleven un de Energie warrt di dörfluten. Toeerst maak di dat kommodig, in Sitten oder Liggen. Söök di en heel ruhige Eck, dormit du nipp un nau in dat Verleven indükern kannst. Konzentreer di op mien Stimm. Atme deep in, veer, een, twee, dree, veer, fief un ut, veer, fief, veer, dree, twee, een. Nochmal in. Een, twee, dree, veer, fief. Un ut. Veer, fief, veer, dree, twee, een. In. Un ut. Kumm jüst in düssen Moment an un laat all de Gedanken, de noch in dien Kopp opdükert, eenfach ween. Se köönt geern mit to den Vulkan kamen, as lang as se ruhig blifft. Du sittst in en Auto un böögst von de asphalteerten Straat na links op en stövigen Parkplatz af. Du markst, wo dat en beten holpern deit, asbald du afbögen deist. De Parkplatz is groot un en poor Autos staht al op em. Du stiggst ut dem Auto ut un reckst di de Sünn entgegen. Rechts von di kannst du sogor dat Meer sehn. Un links von di geiht en lüttje, sandiger Pfad lang. De Landschop üm di rüm is sandig un vull mit Steen. De lüttje Pfad slängelt sik twischen twee Hügeln dör. Du geihst op de Hügel to. Dien Schritt föhlt sik leicht an, heel sanft. De Böhn ünner di is dröög. De Sünn över di schient. Un de Himmel is wolkenlos blau. Du markst, wo de Sünnstrahlen op dien Huut opkaamt un de Stee an dien Wangen, dien Stirn, dien Arm wohlig warm warrt. De Hügel neven di sünd bruunroot. Un op dien Weg liggt gröttere un lüttjere Steen. Du löppst mit lichten Fööt över de Steen weg. Dat Land, wat sik üm di rümstreckt, erinnert di en beten an ene Maandlandschaft. Allens bruunroot un en beten stövig. Felsen raagt ut de Eer empor. Du folgst den Pfad wieder un wieder. Bargop, bargdaal, bargop. Un bi de nächsten Eck, üm de du kummst, sühst du de eersten Zeichen vun'n Vulkan. An de Siet von dien Weg slummert de kolle Lava. Se is pechswatt un türmt sik in wilde Formatschoon vör di op. So as weer Woorde plötzlich infroren. Du geihst neger un markst, de Lava is gor nich koolt. Du streckst de Hand ut. De Lava strahlt en ruhige Wärm af. Du kannst dien Hand op dat Gestein leggen. Dat föhlt sik porös an. Hart, mit en beten scharpen Kanten un wohlig warm. Wohlig warm is düsse pechswatte Welle för di. Du dreihst di üm un folgst wieder den Padd, de nu steil bargop gahn deit. Du geihst aver jümmers noch heel un lichten Fööt. Mit jedeen Schritt wieder na baven erstreckt sik mehr un mehr Landschap hinner den Barg. Toeerst sühst du jüst den blauen Himmel. Denn den blauen Himmel mit en paar Röökswaden. Se slängelt sik an den Himmel hooch. Du löppst wieder un de Röök warrt mehr un mehr to en Striepen. Un mit een von de letzten Schritt zeigt sik de Quell von den Röök. Vör di liggt de Krater. Ut den Krater ströömt de Röök. De Krater is heel groot, unregelmatig rund. De Sieten sünd optürmt von de kolen Lava un pechswatt. De Vulkan fangt an, stärker un stärker to rökern. Du kannst en beten in den Krater sehn. Dor brodelt de Lava. Se spritt hooch, so as wöör de rootgele, glöhende Masse danzen. Mit eenmal kummt en Lavabeek ut den Krater un de Siet warrt utflööt. Keen Bang, op den Barg büst du wiet noog weg, üm nich von de Lava berührt to weern. Du settst di an den Hang von den Barg un deist dat Schauspeel nipp un nau geneten. De Lavabeek flütt eerst as dünne, lüttje Beek, aver swüllt fix to en rietenden Beek an, de unhinnert, vuller Wucht den Krater rünnerlöppt. De rootglöhende Gischt wirbelt över den Berg. Du kiekst di den Lavabeek an. Na den Schuup liggt de Vulkan wedder heel ruhig vör di. So mächtig, so ruhig. Du atmest deep in. Du nimmst de Ruh von düssen Oort in di op. Du atmest ut un lettst allens los, wat di Sorgen bereit un wat di spannt. Du föhlst, wo de Energie, de Wärm un de Kraft von den Vulkan, von düssen Wunner der Natur, sik in di utbreden deit. Toeerst in dien Fööt. Von dien Fööt wannert de Kraft wieder na baven, dör dien Been un in dien Ünnerlief. Von dien Ünnerlief wannert de Kraft noch en Stückchen wieder na baven un dien Bost warrt angenehm wohlig warm. De Kraft strömt wieder in dien Arm, Hänn un Fingers. To'n Enn kummt de Kraft dien Hals hooch un in dien Kopp. Du markst, wo dien Willenskraft as ruhig un stark as de Vulkan warrt. Geneet dat Geföhl un sluut dat in dien Hart. So as de Vulkan, vull Ruh un doch so unbändige Kraft vör di liggen deit, so warrst du nu vull Ruh un Kraft in dien Dag gahn. Un jümmers, asbald du markst, dat di de Kraft oder de Ruh verlaten möcht, gah wieder, gah wedder to dien Vulkan, as dien persönliche Quell von dien Ruh un dien Kraft.